shadow to my light. Did you feel us? Another star. Hello students of class 3rd. This is your Farhat ma'am who welcome you all to your English class. So children, today we are going to start our second chapter, that is the story of the aeroplane. Alright. Chapter number 1 and poem 1 I have already taught you. Okay, you can check it from my channel. And then now come to the chapter number 2, that is the story of the aeroplane. Children, this is the first part. In the first part I will explain the story. मैं फर्स्ट पार्ट में एक्सप्लेन करूँगी स्टोरी को, एंड इन द सेकेंड पार्ट आई विल डिस्कस द एक्सरसाइजेस. सेकेंड पार्ट में इसके एक्सरसाइजेस को डिस्कस करूँगी. ऑल राइट, ओके. सो चिल्ड्रन, बिफोर स्टार्टिंग दिस चैप्टर, let me ask you one question. Can you tell me the name of such living and non-living things which can fly? क्या आप ऐसी चीज़ों के नाम बता सकते हो जो लिविंग हो या नॉन लिविंग, दोनों में से कोई भी बता सकते हो आप, जो उड़ सकते हो, which can fly? Tell me. Right. They are birds, kite, rocket, aeroplane, etc. There are many such things. है ना? These are the examples you can say. These are the things which can fly. Right? Okay. So children, yes, aeroplane. Aeroplane is also one of them. Isn't it? Yes. So children, in this chapter you will come to know about the invention of an aeroplane. Okay. You will come to know that how was it invented, who invented this, and how it became successful, and many more. Okay. Do you know an aeroplane was invented by Orville Wright and Wilbur Wright? Yes, aeroplane was invented by Orville Wright and Wilbur Wright. They were brothers. ये दोनों क्या थे? ये दोनों भाई थे और इन लोगों ने मिलकर ही एरोप्लेन को इन्वेंट किया है. ओके. दे आर ऑल्सो कॉल्ड एज राइट ब्रदर्स. इनको इकट्ठे का क्या कहा जाता है? राइट ब्रदर्स. फाइन. इनका अलग अलग नाम नहीं लिया जाता है. इन्हें क्या कहा जाता है शॉर्ट में? राइट ब्रदर्स. गॉट इट? ओके. सो चिल्ड्रन, here is a short exercise. As you can see, get set. At first we will do this one, then we will come to the story. See, in question number A of get set, look at the following pictures and identify what is shown in them. Use the given clues. See, a help box is given where it is written aeroplane, glider, kite, rocket, helicopter. Okay, children, these are the pictures which are shown here and you have to identify them. Okay, you have to identify these pictures and you have to tell their name. Fine. You can take help from the clue. Can you tell me the name of the first picture? In the first picture it is given the picture of kite. Yes, it is kite, so you will write here kite. Fine. Here you will write kite, K-I-T. In the second one it is given glider. Second picture is your glider. I won't be able to write in the blanks, so I am writing it here, but you have to write in the blank. Okay, this is your glider. All right. Yes, G-L-I-D-E-R. Moving to the third picture, what is given here? Wait, let me scroll. Yes, the third picture is given helicopter. So this is your helicopter, H-E-L-I-C-O-P-T-E-R. H-E-L-I-C-O-P-T-E-R, helicopter. Fourth one is your aeroplane, about which we are going to study. ठीक है, इसके बारे में हम आज पढ़ने वाले हैं. This is your aeroplane, A-E-R-O-P-L-A-N-E, aeroplane. All right. Okay. And in the fifth picture it is given rocket. What is that? That is rocket, R-O-C-K-E-T. This is the fifth one. Okay, done. Okay, now move to the exercises. Now move to the story. Yes, read and enjoy. There was a time when people could never dream of flying in the air like a bird, but today it is all a reality. You can fly to any part of the world in no time. Yes, here it is telling that in the previous days what happened, that we were unable to fly in the air, right? Only the birds were the things which can fly. Only the birds were there who can fly, but other than the birds nothing can fly. But nowadays there are so many things which can fly in the air. For example, rocket, aeroplane, helicopter, kite, है ना? Yes. So it is telling here that पहले क्या था कि पहले कुछ भी चीज़ें बर्ड्स के अलावा कोई भी चीज़ें क्या उड़ नहीं सकती थी. बट नाउअडेज अब क्या है कि अब आप कुछ भी कहीं भी उड़ा सकते हो, है ना? आप खुद भी उड़ सकते हो.
यू कैन फ्लाई टू एनी पार्ट ऑफ द वर्ल्ड इन नो टाइम, और आप बिना टाइम लिए आप कहीं भी उड़ सकते हो, कुछ सेकंड में, कुछ मिनटों में आप कहीं उड़ कर कहाँ से कहाँ चले जाते हो, है ना, एक कंट्री से दूसरी कंट्री में चले जाते हो आप, राइट। द फॉलोइंग स्टोरी एज यू विल रीड टेल यू हाउ द राइट ब्रदर्स इन्वेंटेड द फर्स्ट एरोप्लेन. So here again it is, see, it is written that who invented the aeroplane, then Wright brothers invented the first aeroplane. Got it? Okay. Now let's start the first paragraph. Wilbur Wright and Orville Wright, see, these are the names of those brothers, of those two brothers, Wilbur Wright and Orville Wright, created history when they invented the first aeroplane. They designed their first aircraft that was a small glider. See, here it is written the name of those brothers who invented the first aeroplane, that is Wilbur Wright and Orville Wright. All right. And then what is telling here that they designed their first aircraft, और जो क्या था, that was a small glider. Glider का picture देख सकते हो, this one, in the second one, this is your glider. At first what they invented a glider. Okay. It was flown as a kite. और ये किस तरह से उड़ता था, जो glider था, it was flown as a kite, पतंग की तरह. They arced the tips of the glider's wings slightly to control its balance and movement. Arc means curve करना. Okay. उन्होंने क्या किया, what they did, उन्होंने जो उसकी ग्लाइडर की जो विंग थी उसे कर्व किया, so that it can control its balance and movement, ताकि ये अपने बैलेंस को कंट्रोल कर सके और फिर अच्छे से अपने मूवमेंट को भी कंट्रोल कर सके. Okay. Now moving to the next paragraph. To get a better idea, the Wright brothers spent hours observing birds in flight. They noticed that birds soared up in the sky and the curved surface of their wings helped them move up. What happened? From where did they get the idea how to make an aeroplane? उन्होंने देखा कि कैसे इस एरोप्लेन को उड़ाया जा सके अच्छी तरह से कि वो सक्सेसफुल रहे. Then what they did, they observed a bird. उन्होंने एक बर्ड को ऑब्जर्व किया और उन्होंने देखा कि ये कैसे उड़ते हैं. Not only a single bird, they observed so many birds. Okay. Then they observed that कि वो उड़ते हैं क्या, उनकी जो विंग्स होती है वो क्या होती है, कर्व्ड होती है आगे से. ओके. और जो उनको क्या करती है, which help them to move up, which help them to fly up. All right. Okay. Birds change the shape and flapped their wings to turn and control their speed. और वो अपने जो बर्ड्स है वो क्या करते हैं, अपने शेप को चेंज करते हैं, अपने पंखों को फ्लैप करते हैं, मतलब कि ऐसा सा जो हिलता है ना, मूवमेंट होती है, ताकि वो क्या कर सके, वो टर्न हो सके, है ना, डायरेक्शन चेंज, सो दैट दे कैन चेंज देयर डायरेक्शंस एंड देन दे कैन कंट्रोल देयर स्पीड. The Wright brothers thought that they could use this method and change the shape of the wings of the glider to fly it successfully. Then what they thought, after observing the birds, then they thought that we should also do the same. हमें भी जो हमारे जो ग्लाइडर के विंग्स है, हमें भी बर्ड्स के विंग्स की तरह करना चाहिए, so that it can be successful, है ना. Then what they did, they used that method and then they changed the shape of the wings. उन्होंने अपने ग्लाइडर के जो विंग्स थे उसके शेप को चेंज किया and then so that it can fly successfully, ताकि वो अच्छे से सक्सेसफुली उड़ सके. All right. Now move to the next paragraph. Over the next 3 years, the Wright brothers designed many gliders that were flown unmanned or without pilots. और उसके बाद नेक्स्ट 3 इयर्स जो थे, जो 3 साल थे आगे के, उन्होंने क्या किया, उसमें बहुत सारे ग्लाइडर्स को डिज़ाइन किया, बहुत सारे ग्लाइडर्स को बनाया और वो ग्लाइडर्स जो भी फ्लाई करती थी वो क्या थे, बिना पायलट की रहती थी, है ना. देवर नो वन हु कैन फ्लाई दैट ग्लाइडर. ओके, इट मीन्स देवर नो एनी पायलट. They realized that a good control of the flying aircraft was the most difficult problem, but they were not afraid of failure. But they realized that there should be control of the flying aircraft, है ना. There should be someone so that which can can take the control of that aircraft, है ना. And then उनको लग रहा था कि अब ये बहुत ही लेकिन डिफ़िकल्ट काम है, इसे कैसे कंट्रोल करना, कैसे क्या किया जाए. बट जो वो लोग थे, जो राइट ब्रदर्स थे, बट दे वर नॉट अफ्रेड ऑफ फेलियर. उनको ये नहीं था कि हाँ अगर ये फेल हो गया तो फिर से हमें बनाना पड़ेगा. वो मतलब कि मेहनत करने से पीछे नहीं हटते थे. ओके. उन्होंने कहा हमें अगर इन्वेंट करना है, हमें कुछ बनाना है, सक्सेसफुल करना है, देन वी हैव टू डू इट. ओके. अब वो फेलियर हो तो हो, फिर हम ट्राई करेंगे, बट हम हार नहीं मानेंगे. After a successful glider test, they built and tested a big full-size glider at Kitty Hawk in
नॉर्थ कैरोलिना. दिस इज द नेम ऑफ अ प्लेस, किटी हॉक, जो कहाँ है, दैट इज इन नॉर्थ कैरोलिना. उन्होंने क्या किया, एक सबसे उनकी जो ग्लाइडर टेस्ट जब सक्सेसफुल रही, देन व्हाट दे डिड, दे बिल्ट अ फुल साइज ग्लाइडर. उन्होंने बहुत बड़ा साइज का ग्लाइडर बनाया एंड देन उन्होंने कहाँ से टेस्ट किया, किटी हॉक में. ओके, देयर विल बी अ क्वेश्चन इन एक्सरसाइजेस दैट where it was tested, where it was built. Okay, where it was tested, that full size glider, then your answer will be Kitty Hawk in North Carolina. The place was suitable because of its wind, sandy soil, hills and remote location. और ये जो एरिया थी किटी हॉक, that was best for the movement of that aircraft because there were sandy soil, there were wind. और क्या चाहिए, कुछ उड़ाने के लिए आपको क्या चाहिए, हवा होनी चाहिए, मिट्टी होनी चाहिए, रिमोट एरिया मतलब कि जहाँ दूर दूर तक कुछ ना हो, है ना, हिल्स होने चाहिए, मतलब इट मीन्स वहाँ पर पॉपुलेशन नहीं होनी चाहिए. ओके, तो ये जो एरिया थी, जो किटी हॉक थी, दैट वाज सुटेबल फॉर दैट. ओके, नाउ मूव टू द नेक्स्ट पैराग्राफ. In 1900, they were successful in flying a big 50-pound glider with a 17-foot wingspan at Kitty Hawk again, both as unmanned and piloted flights. Now what happened in the year 1900, what they did, they were successful in flying a big glider. जो 1900 ईयर चल रहा था तो उस वक्त ये लोग क्या करते, वो लोग उन लोगों ने सबसे बड़ा वाला ग्लाइडर बनाया एंड दे वर सक्सेसफुल, और उसको उड़ाने में वो लोग क्या हो गए, सक्सेसफुल हो गए थे. एंड इट्स वेट वाज 50 पाउंड. ओके, और जो उसकी विंग थी क्या थी, उसकी क्या मेजरमेंट थी, दैट वाज 17 फुट. ओके, इतने में फैली हुई थी उसकी विंग. एंड देन वेयर दे डिड इट इन द किटी हॉक. द नेम ऑफ द प्लेस वाज किटी हॉक अगेन. ओके, एंड उन्होंने जो उड़ाया था ग्लाइडर को, क्या किया, फर्स्ट दोनों तरीके से उड़ाया, विथ पायलट एंड विदाउट पायलट. ठीक है, एक बार पायलट भी थे इस पर, एक बार विदाउट पायलट भी उन्होंने उड़ाया, दोनों ट्राई किया उन लोगों ने. ऑल राइट. ओके, नाउ मूव टू द नेक्स्ट, और या नेक्स्ट पैराग्राफ. In fact, it was the first glider having a pilot. They decided to build a bigger and better glider. Their thrill and excitement could not be expressed in words. अब क्या होता है, now what they thought that when they flew this glider with a pilot, then they decided to build a bigger and better glider. अब उन्होंने सोचा कि अब हम इससे भी बड़ा बनाएंगे और इससे भी अच्छा वाला बनाएंगे glider. Okay, and they were so excited while they were thinking about that. Then they were so excited, wow, कितना मज़ा आएगा, इससे भी बड़ा बन जाएगा तो हमारा सक्सेसफुल हो जाएगा, हमारा प्लान सक्सेसफुल हो जाएगी, हमारी जो भी एफर्ट्स लगी वो हमारा क्या होगा, सक्सेसफुल रहेगा. सो दे वर वेरी मच हैप्पी एंड दे वर वेरी मच फुल ऑफ एक्साइटमेंट. ऑल राइट, नाउ मूव टू द नेक्स्ट पेज. In 1900, the Wright brothers flew the biggest glider ever flown. अब वो दिन आ जाते हैं, एंड इन 1901 उन्होंने क्या किया, सबसे बड़ा ग्लाइडर को उन्होंने फ्लाई कराया. It weighed 100 pounds, and what was the weight of that glider? It was 100 pounds. Okay. पहले वाले का, जब इससे पहले जो बड़ा वाला ग्लाइडर था उसका क्या वेट, इसके पहले वाले का था 50 पाउंड था, अभी उसके भी डबल वेट का था 100 पाउंड, सोच सकते हो आप. But many problems occurred. The wings could not lift it high enough, and sometimes the aeroplane spun out of control. और क्या होता है, बना तो लिया उन लोगों ने, बट उसके बाद they faced so many problems, they faced so many difficulties. What happened, जो wings थी, the wings could not lift it high, और जो wings थी वो ऊपर उतनी आराम से लिफ्ट नहीं कर पा रही थी, उड़ नहीं पा रही थी, ऊपर हो नहीं पा रही थी. ओके, एंड समटाइम्स जो एरोप्लेन थी वो क्या हो रही थी, वो ऐसा स्पिन कर मतलब घूमने लगती है, जो कि दैट वाज आउट ऑफ कंट्रोल. ओके, इट वाज नॉट अंडर देयर कंट्रोल, एंड देन इट मीन्स दे फेस्ड सो मेनी प्रॉब्लम्स when they flew this biggest glider. Now move to the next paragraph. See, in the picture you can see here Wright brothers are there. Okay, and they are doing their experiment. ये रहे इनके experiment जो अपने gliders को ये test कर रहे हैं. In the next paragraph, they were extremely disappointed, but they soon overcame it. The love for adventure helped them move on. इससे पहले मैंने कहा था ना कि उन लोगों ने कभी हार नहीं मानी थी, इतनी डिसअपॉइंटमेंट हुई, बट स्टिल दे डिडंट ओवरकम इट, बट स्टिल दे डिडंट लीव इट. ओके, ओके, एंड दे वर सो एडवेंचरस दैट
which helped them a lot in testing the experiment in and in getting success. Okay, और जो उनकी जो लव फॉर एडवेंचर थी, दे वर सो एडवेंचरस, यही इनकी जो है ना हेल्प करती किसी चीज़ में एक्सपेरिमेंट करने में और सक्सेसफुल होने में. ओके. Later, they decided to build a new and improved glider with a tail to make it stable and a wingspan of 32 feet. And then again they decided, what they decided? To build a new and improved glider. फिर उन लोगों ने डिसाइड किया कि नहीं, अब हम जो बनाएंगे ना वो फिर से एक दूसरा बनाते हैं. ये तो हमारा सक्सेसफुल नहीं रहा, अब हम जो बनाते हैं उससे सक्सेसफुल करके दिखाएंगे. एंड दैट शुड बी व्हाट. उन्होंने क्या किया, जो उसकी जो टेल थी उसे क्या किया, उसे बनाया, स्टेबल बनाया, ताकि वो एक टेल बनाया ताकि क्या हो, उस चीज़ को स्टेबिलिटी रख सके उसके एयरक्राफ्ट को. एंड देन विंग स्पैन का जो उन्होंने जो मतलब मेजरमेंट लिया, दैट वाज 32 फीट. उसके पहले देखो क्या लिया था उन्होंने, एक बार बनाया था तो दैट वाज 17 फुट विंग स्पैन, राइट. नाउ इट इज़ 32 feet. In 1992, the Wright brothers flew the glider many times. The movable tail of the glider helped to balance the craft. And in the year 1992, they flew so many glider. It means they flew that glider many times. Sorry, not so many glider. The same glider many times. They were checking it. Okay, वो उनको चेक कर रहे थे, बार बार चलाकर देख रहे थे कि हाँ कुछ इसमें प्रॉब्लम तो नहीं आती ना. ऐसा ना कि फर्स्ट टाइम चल जाए, सेकंड टाइम फिर वो ना चले, है ना. एक्सपेरिमेंट पर एक्सपेरिमेंट वो किए जा रहे थे. एंड देन जो उसकी जो मूवेबल टेल लगाया था उन्होंने, तो वो क्या कहते, इट वाज हेल्पिंग इट टू बैलेंस द क्राफ्ट. वो बैलेंस जो क्राफ्ट था उसका, जो ग्लाइडर था उसको बैलेंस करने में हेल्प कर रही थी, है ना. उन्होंने लगाया था उसके लिए, उसके टेल को, टू मेक इट स्टेबल, राइट. दे वर हैप्पी टू बी सक्सेसफुल. नेक्स्ट दे डिसाइडेड टू बिल्ड अ मोटर पावर्ड एयरक्राफ्ट. एंड आफ्टर दैट दे वर सो हैप्पी. अब किसी के एक्सपेरिमेंट अगर सक्सेसफुल हो जाए, देन ऑब्वियसली दे विल बी हैप्पी ना. then they were happy. And then what they decided, they again decided to build a motor powered aircraft. उन्होंने यहाँ तक फिर वो रुक नहीं जाते हो, उन्होंने सोचा अब क्या करना चाहिए, अब हम मोटर वाली जो एयरक्राफ्ट है वो बनाएंगे, तभी तो उसमें पायलट को शिफ्ट किया जाएगा. नाउ कमिंग टू द लास्ट पैराग्राफ ऑफ दिस चैप्टर. They designed a motor and a new aircraft. The aircraft weighed 700 pounds. Again देखो अब यहाँ वेट इसकी फिर बढ़ते जा रही है. It was 700 pounds. They designed a motor and a new aircraft, and then it was of 700 pounds and was called the Flyer. और इसका क्या नाम दिया उन्होंने, Flyer नाम दिया. The brothers built a downhill track to launch the Flyer. और उसके बाद उन्होंने क्या बनाया, एक ऐसा पाथ बनाया जैसे कि एरोप्लेन जो लैंड करती है, तो आपने देखा ना, ऐसा थोड़ी कि कहीं भी किसी भी फील्ड में वो लैंड कर जाएगी, नहीं ना. उसके लिए एक पर्टिकुलर पाथ होता है. तो इसी तरह उन्होंने बनाया, एक डाउनहिल ट्रैक बनाया जहाँ इसे क्या किया जाए, लॉन्च किया जाए. दिस हेल्प द एयरक्राफ्ट टू गेन अ गुड एयर स्पीड टू फ्लाई. और ये जो पाथ बनाने के कारण क्या हुआ, इससे मोटर लगाने के बाद और ये पाथ बनने के बाद क्या हुआ, इससे एक हेल्प मिली कि जो एयर स्पीड है वो उसे गेन करने में से हेल्प मिल रही थी. ओके, एयर स्पीड को. तभी तो अगर एयर स्पीड अगर गेन कर लेगा तब तो अच्छे से फ्लाई कर सकता है एरोप्लेन, है ना, जो भी एयरक्राफ्ट होगा. After 2 attempts to fly the machine, one of which was almost a small crash, Orville Wright took the Flyer for a 12-second flight on 17 December 1903. और इसके बाद 2 अटेम्प्ट के बाद क्या था, ये जो ग्लाइडर को, जो एयरक्राफ्ट को उन्होंने फ्लाई किया था, उसके 2 अटेम्प्ट के बाद क्या होता है, एक छोटा सा क्रैश हो जाता है. ठीक है, वो कहीं टकरा जाता है. उसके बाद जो ऑर्विल है ना, उसे क्या करते हैं, बस 12 सेकंड के लिए उन्होंने इसको फ्लाई करवाया. इट वाज द फर्स्ट सक्सेसफुल पावर्ड फ्लाइट इन हिस्ट्री. मतलब एक तो क्रैश कर गया, जो दूसरी बार करवाया वो क्या करवाया, जो करवाया तो वो क्या हो गया था, सॉरी, जो फर्स्ट वाला करवाया था वो क्या था, 12 सेकंड तक ही रह पाया एंड इट वाज क्रैश्ड. ओके, एंड देन उसके बाद जो दूसरी वाला करवाया वो क्या था, इन 1904 द फ्लाइट लास्टेड मोर देन 5 मिनट्स. के बाद ये जो फ्लाइट थी वो 5 मिनट से ज़्यादा तक चली. एंड देन फ्लायर वाज फ्लोन बाय विल्बर राइट. और ये किसके द्वारा उड़ा, दैट वाज विल्बर राइट के द्वारा.